Aa, muoz-doic gorx-youz aac, lauh haic loh, mv duqv mingh mbatc mbiauz aqv. Maiv duqv nangh nzung daaih an jienv ndau, mv duqv mingh mbatc mbiauz niaa. Janx koi buangh orv daaih, daaih hnangv hnoi gorngv nor oc, daaih maaih mbuo nyei doic daaih auv zoux gong dingh yietc wik dingh hnoi, dingh i hnoi mingh hnoi maaih hnoi bun auv hitv kuonx nziaauc hnangv naaiv. Maiv duqv nangh nzung daaih lauh haic, la'gorngv daic nzengc mv bei nor mangc buatc yaauc nyei. Yie mingh mbatc mbiauz loh, mangc yie mingh mbatc mbiauz gaax oc, muoz-doic aac. Laengz zingh meih mbuo mangc oc, nangh nzung zoux mv gaengh daic. Ok nyei, yie mingh mangc gaax. Hnangv haaix nor, fatv nyei ndau hnangv oc. Zorqv diux dapv jienv sie, la'kuqv mingh zorqv diux. Zorqv diux dapv jienv lorqc liuz mingh mbatc mbiauz loh. Mingh dangh mangc gaax hnoi ih hnoi aac, duqv nyanc fai mv duqv oc. Mangc gaax, zorqv diux dapv jienv sie liuz, donx fai lauh haic, mv duqv mbatc mbiauz niaa, muoz-doic. Juang aqv. Mingh haaix yaac mv haih mingh, zoux hnyouv yaac mv haih zoux, yiem biauv hnangv. Nzunc hnoi mv duqv mingh haaix ndau aqv. Mv zungh ndiangx ba'hnyangx cuotv gau zung mingh ih hnyangx janx heuc singv ninh mbuo daaih goix nzengc aqv. Nzunc maiv ndiangx-zung guoqv lotv aqv nzunc naaic. Oix dingh haaix dingh duqv. Liuz maaih zanc mv diuh aqv. Zungv mv gaengh goix se yaac mv maaih ndiangx-zung camv ndongc haaix mv zungh aqv. Buatc ok deix nyei. Ninh mbuo yaac mv goix, goix zuqc naaic sin lengh nyaanh, sin cietv betv nyaanh oc. Jaaix gau. Daaih oix mi'aqv, lorz duqv doic se mingh, lorz mv duqv daaih mv mi'aqv. Go naaic mingh ndau fatv nyei nor se daaih longx hnyouv nyei lorqc daaih. Mingh duqv yaac daaih longx, mv duqv yaac daaih mingh haih nziaauc dangh mbuo daaih nzuonx daaih. Maaih hnyouv yaac maaih mienh camv nyei oc, mbuo mbatc mbiauz naaic nduqc naaic. Liuz nor gorngv mingh saau lomc nor, mingh go zungv mingh gamh nziex dangv hmuangv doic. Ih hnoi mv buatc taux biauv liuz naaic, ninh mbuo mingh lorz haaix. Daaih nzengc jauv-louc nyei orqc, mbuo norqc taux biauv ninh mbuo se bouc mbuo taux, gorngv mv taux ninh mienh daaih mv taux aqv. Daaih maaih ปัญหา bun mbuo yaac se mbatc mbiauz naaiv se yaac mv mingh go ndau biauv hlen fatv nyei hnangv. Yie mbuo norm dorngx naaiv, daaih ok nyei, guai mingh dangh mangc gaax. Duqv fai mv duqv mv hiuv, lauh haic aqv. Duqv hlaax lengh nyieqc naaiv lorqc. Daaih mv duqv mingh aqv. Liuz yiem jangx koi buangh orv daaih liuz, daaih mv duqv mingh aqv. Mbatc mbiauz zei, mbatc ba'gaa nor. Mingh lauh haic aqv, mv duqv zoux dangh mbuo nyei video aqv. Guai, mingh dangh hnangv ndoqc hlen, mangc gaax ndoqc hlen hnangv nor. Yie mbuo mv ndau youh zanc nyei loh, deix ih hnoi aac. Kuaaiv naaiv youh zanc nyei oc. Jaax jiex biei ndorn cietv ziepc juov hnangv, zanc nyei youh aac. Ndau naaiv jiex mbuo biauv-hlen fatv nyei. Dingh norm dorngx gauh jaaix, gauh zanc lorqc. Norm dorngx naaiv weic jaaix jiex wuov nyungc aqv. Ih zanc ndau yie mbuo naaiv mingh lorz nyanc lorz hopv mbatc mbiauz naaic, go yaac maaih, fatv yaac maaih lorqc. Fatv naaiv gengh biei maaih, biaa maaih jauv hnangv, taux zungv maaih biaa maaih saah yiem yie biauv aac. Hitv deix yie nzuonx nyei ndorqc jienv mangc gaax, ndongc haaix fatv. Mbatc mbiauz nyei jauv nor gengh fatv dingc loh. Gorngv mv zeiz mbatc mbiauz nor, go deix nyei. Hnangv gorngv nor mbatc mbiauz nzei fai mbatc domh mbiauz fai nor, go deix fatv deix hnangv nor hnangv liuz nor, yie mbuo naaiv gorngv heuc mbatc naaic mbiauz nzei nor, daaih gengh fatv haic lorqc naaiv. Cungx taux mv diuh jauv liouc loh, zungv jienv dangh siqv hnangv dangh liouc aqv. Mingh jiex maengx mingh duqv mbatc aqv. Ndorm mouc om om wuov, buatc jangx lungh diuh mbiungc nyei nor, yie mbuo ndau naaiv juang loh, Stockton naaiv juang aqv, namx aqv, hitv naaiv buatc cuotv nyutc daaih yaauc nyei. Yie maiv nyungc zoux gau mingh mbatc dangh mbiauz. Yie liouc jiex daaih liemh mingh hitv dangh haaix taux aqv. Aengx maaih i maaih nyei dorngx hnangv taux aqv, mbatc mbiauz. Yie mba'hnoi daaih nzunc nor daaih wuov, mv maaih wuonc qiex daaih taux duqv norm wuov ticket nor oc. Gengh haiz hnyouv maiv longx haic deix nyei, baac maiv bungx zoux aqv. Dingc Janx nyei dorngx. Nor naaic buangh jienv leiz-baaix hnoi la'gorngv se mv maaih Janx nyungc gaax Janx daaih nor maah. Liuz nor dingc jienv liuz, yie buatc ninh mbuo, ninh mbuo aengx maiv gaengh bun yie, liuz ninh mbuo aengx suiv dorngx mingh. Njiec ndiev mingh yie niouv sie mingh dingc jienv ndiev jauv baac, hitv dangh ninh mbuo da'nqaang daaih, ninh zieqv duqv nyei lotv, ninh mbuo daaih fiev daaih fapv jienv nyei lotv nyei. Janx waaic fai mbuo waaic yaac mv hiuv baac sin daaih hnangv gorngv nor oc. Mv horpc zuqc ninh mbuo bun oc, yie sung niouv biaux yaac baac ninh mbuo zuqc aengx diuh aengx bun yie nyei wuov. Gengh haiz jiex gau lorqc. Cuotv naaiv mungh hlen yaac orqc. Ih zanc aac, ndau yie mbuo naaiv maaih buonc mienh yiem ndau naaiv mienh aac, yaac maaih deix daaih yiem wuov ndiev nitv yie mbuo nzengc aqv. Zuqc dingh jienv sie ndiev zorqv diux nanv jienv, hengx jienv tongv, buoqc jienv diux, dorh jienv gaeng, faaux jiex mingh zoi hnangv, maiv doic dingh wuov jiex orqc. Naaiv suv bouc maaih janx dingh nyei jiex naaic. Yaac gauh mbienc nyei orqc, yangh jauv duqv exercise lorz haaix yangh deix jauv. Gengh laengz zingh oc, mangc oc. Taux ndopv-hlen daaih louh. Naaiv, dongh jungh jienv maengx naaic, ndoqv aac, laanh laanh nyei naaic, yiem naaiv faaux mv bung. Mbatc mbiauz mienh naaiv, kouv lorz nyanc lorz hopv yaac kouv, mingh yaac oix mingh nyei. Mingh yaac duqv mv duqv yaac mv hiuv aqv. Da'hnangv nor, siang-suqv yie naaiv mbatc naaiv. Daaih jangx buatc ninh maiv doix dorn sie dingh naaic mv bei lorqc. Buatc nyei mbatc mbiauz dorngx yiem naaiv loh. Norm dorngx naaiv, nyei mbatc mbiauz dorngx. Taux loh, muoz-doic aac, maaih mbatc mbiauz. Kuv zoi ndaangc. Naaiv daaih buangh duqv zuqc nor daaih dangh gengh duqv lorqc. Gorngv buangh duqv zuqc, buangh mv zuqc nor daaih aqc nyauv nyei. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz. Lauh haic mv duqv daaih mbatc mbiauz aqv. Butv butv in haic aqv. Naaic gorngv nangc nzung daic nzengc nor mv daaih lorqc. Koi buatc nangc nzung zongc mv daic. Nyaanh mbuoqc aqv, mingh haiz buix jienv nyaanh, nyaanh mbuoqc duqv naaiv. Gorngv mbiauz ok nyei nor, nyanc diuh daaih longc nduqc kuv diuh daaih mv zuqc zoux nyungc aqv. Mv zuqc zuov norm kaengx gan jienv nangc nzung, dangh nangc nzung daic nzengc mv bei loh. Mbatc mbiauz. Se maiv janx daaih yiem nyei dorngx yaauc aqv. Janx yiem nyei dorngx nor siau aqv. Fatv jiex norm dorngx mba'mbiauz naaiv fatv jienv doic aqv, lungh ndiev mv maaih aqv. Aengx jangv kuv daaih zorqv jienv gaax. Maaih i kuv la'sen nyei, maaih i kuv la'sen nyei diux. Zuangx kuv faaux jienv zoi jienv mangc gaax. Nziaaux hlo nyei. Mangc gaax, maaih nzaic fai? O, duih loh. Muoz-doic, duqv nyei aqv. Duqv mbiauz nyei aqv. Duqv dungz kuv nyungc, ba'gapv-baeqc. Liuz yie gorngv hnangv nor nor maah, gorngv heuc, gorngv ninh nyanc nor daaih nduqc kuv aqv. Duqv, zoux mv hingh aqv. Ninh gorngv sung buoz saa sung gaengv wuov, dongh mv nzunc aqv. Norm dorngx naaiv gorngv wuom faaux duqv yaauc nor, wuom hlang nor duqv hnangv, gorngv wuom mv faaux nor mbatc mv duqv mbiauz. Maaih miev camv haic, kuangx jienv. Mbiauz yie nyanc liuz daaih ninh kuangx jienv ndutv mi'aqv, kuangx jienv ndutv mi'aqv oc. Gorngv heuc mbiauz nyanc duqv longx nor se duqv hnangv. Gorngv mbiauz nyanc mv benx nor mv duqv norm dorngx aqv. Kuangx gaengh wuov kuv mv gaengh duqv, kuv hnangv hnangv nyei. Hnangv lorqc, yie daaih mbuatc dangh hnangv. Daaih duqv gaux donx aqv, gaux nyanc aqv. Norm dorngx naaiv daaih yie mbuo nyanc hopv nyei dorngx. Yov, zungv nyanc nyei. Nanv jienv kuv zuov hnangv naaiv mv siaaux. Naaiv zoux mv hingh mbiauz. Yov, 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 yov. Zoux kuv mbiauz tiux ndortv deix ndoqv nyei. Duih loh. Duqv dauh loh, muonh daaih oc. Wuom faaux aqv, hitv aqv. Baac duqv jien deix hnangv nor naaiv. Nanv jienv ninh nyanc. Nanv jienv ninh nyanc nyei, buangh yie dangh buatc diuc ndortv ndiev ndoqv nyei. Mienh nanv jienv ninh nyanc, mienh nanv jienv ninh nyanc. Mienh bungx guangc ninh bingx jienv nyanc aqv. Zoux zaqc maah. Uv, i dauh i dauh. I dauh i dauh. Uv, i dauh i dauh. Mv hlo yaac faix, mv faix yaac hlo aqv. Faix daic. Sekv nyei. Zoux zaqc maah. Se gaax. Hlo daaih faix, faix daaih hlo nzunc. Se gaax. Zoux zaqc maah. Ziepc deix opv maah. Mbiauz zoux zaqc. Mbiauz zoux zaqc. Zoux zaqc maah. Hlo daaih faix, faix daaih hlo. Horpc hnyouv aqv, dongh nzunc maah. Se gaax, mienh zuov naaiv jiex ninh nyanc yov. Se gaax, aengx buatc hmien lorqc. Longx deix nor, horpc hnyouv nor maah. Dongh norm diuh ndiangx-zung duqv i dauh buo dauh nyei aqv. Se gaax duqv dauh. Buatc daaih mv ziangx nor, sorh hlo deix, gorngv buatc ziangx nor, mv nangc ndaix hlo. Mbiauz, gorngv tor buatc daaih nor, buatc daaih ziangx mbuo nor faix oc. Tor buatc pien bien buatc huaav go nor, ndoix daaih hlo deix. Mbiauz dorh nyei diux mingh kuangx yaac nzengc, da'kuv diux mv siaaux loh naaiv. Mbuo longc kuv ndaangc aqv. Diux dangx yaac lov nzunc aqv. Nzengc da'kuv hnangv loh. Mv duqv dorh diux, diux mborqv daaih. Nzengc da'kuv diux hnangv, diux dorh ndutv nzengc aqv. Nzunc hnangv zorqv kuv an jiex, longc kuv mbatc maaih nyanc aqv. Maaih nyanc maaih nyanc. Mv hlo faix mv faix hlo lorqc. I dauh wuov. Waac. Mangc longx nor buo dauh liemh miev. Diux dangx aqv. Duqv yietc lov laaix suon beiv lov. Hlo nyei, hlo nyei. Yaac ndutv nyei aqv. Dingh. Hlo daaih faix, mv faix daaih hlo nzunc. Mbiauz zoux zaqc. Dauh fai i dauh mv bei. O, liemh miev daaih mborqv ga'naaiv. Double, double. Double two time. Double two time. Mbiauz yaac hlo dingc aqv. Jin mbiauz dorn gaengh guangc aqv. Longc hlo deix hnangv, faix deix mv longc aqv.